tal amigos de YouTube? ¿Cómo están? Os saluda iPhone Touch. Y bueno amigos, hoy les traigo un nuevo video que es una funda. Funda para iPad. Bueno, vamos a abrir el paquete que me llegó por FedEx. La empresa que me la mandó fue Linio. Compré esta funda por Linio, que se las recomiendo bastante. Es una funda, es una empresa muy reconocida aquí en México, y bueno, la pedí con ellos, es para la iPad. Entonces le quiero hacer el unboxing. Como ven, aquí ya están las especificaciones de la funda. Viene con teclado Bluetooth. Y bueno, no es smart, no es inteligente, solamente la pedí porque se me hizo bastante elegante el precio, porque es un teclado con Bluetooth y es de cuero. Bueno, aquí ya la estamos sacando y vamos a sacarla de su paquete. Esta funda me costó 699 pesos con el envío gratis. Y me tardó en 2 días en llegar. Bueno, al segundo día me llegó. Como ven, aquí está. Trae su cable USB para poder cargar el teclado. Esta funda, si ustedes la quieren, no es por promocionar ni nada, pero les voy a dejar el link acá abajo por si la quieren comprar. Como ven, aquí es el cable. No es de buena calidad, pero sí te va a cargar el iPad. Como ven, aquí se mete lo que es el iPad, donde estamos sacando la documentación. Cómo encender el teclado. Y bueno, aquí ahí vamos a meter lo que es el iPad. Es como de alfombra, para meter lo que es el iPad y no se nos raye la parte de atrás. Como ven, aquí aquí tenemos el iPad Air y vamos a ingresarla en esa parte. Como ven, sí se abona bien, es de muy buena calidad. Y esa parte va atrás del iPad, pero recordemos, bueno, esa parte no es imantada, o sea que sí debes de tener mucho cuidado porque sí te puede caer tu iPad. Como ven, aquí ya la ingresamos. Aquí vemos lo que es que no tapa los orificios del bloqueo ni el de volumen. Aquí, como ven, tiene destapado el micrófono, los auriculares, y aquí es como queda. La destapamos, tiene un imán para destaparla y bueno, aquí se enciende lo que es el teclado Bluetooth, y el Connect es para que lo reconozca lo que es el iPad. Ok, vamos aquí a configurarlo, a hacer una serie de pasos para configurarlo. Abajo tiene lo que es el Lightning y las bocinas, y lo podemos poner tipo laptop para que podamos escribir en la iPad. Como ven, bueno, vamos a ingresar vamos a configurarla. Como ven, ahí me veo yo configurando lo que es el iPad. Como ven, ya ingresé lo que es el teclado. La prendió solo. Ahí estamos viendo lo que es poner una canción. También tiene lo que es el botón para subir y bajar volumen, que ahí yo lo pausé o lo muteé. Viene lo que es para reproducir música, y bueno, vamos a abrir Pages para probar lo que es el teclado. Vamos a abrir una hoja en blanco y bueno, vamos a ingresar lo que es, bueno, ahí estoy escribiendo hola, para que ustedes vean que sí funciona. Hola, ¿cómo estás? Entonces, como ven, sí sirve lo que es el iPad. Y bueno amigos, esto ha sido todo. Como ven, se abre para que ustedes pongan el ancho de lo que es la funda. Nos vemos en el siguiente video. Suscríbanse a mi canal, síganme en mis redes sociales y nos vemos en un próximo video. Hasta la próxima. Y bueno amigos, les quiero desear un feliz año nuevo. Gracias por permitir estar en su pantalla con cada uno de mis videos. Gracias por permitirme estar en su pantalla en cada uno de mis videos para
traerles contenido, revisados, tutoriales, gracias a mis 585 suscriptores. Y el 22 de diciembre mi canal cumplió 5 años de estar en YouTube. Hace 6 años empezó este proyecto que traigo, que es hacer un video de tecnología para todos ustedes. Este canal de tecnología lo empecé a trabajar hace 5 años, y si quieren ver mi primer video se los dejo en la descripción para que ustedes vayan a verlo. En este 2014, en todo lo que llevo recorrido, he subido 60 videos, porque bueno, no he estado activo los 5 años que llevo en YouTube por cuestiones de escuela, pero les quiero desear un feliz Navidad, les quiero desear un feliz año nuevo a todos mis suscriptores, que se la pasen excelente, que tengan un año de muchas bendiciones y mucho salud. En este año vamos a seguir subiendo videos, y también vamos a estar trayéndoles el mejor contenido para todos ustedes. Como ven, hemos mejorado en el transcurso de este 2014, hemos mejorado el diseño, hemos traído videos para todos ustedes, y espero sean de su agrado. Que se la pasen bien. Este es mi último video del 2014, y los quiero recordar que gracias a ustedes iPhone Touch sigue en pie. Y bueno, gracias a todos mis suscriptores que creyeron en mí. Y bueno amigos, gracias por suscribirte, por tu like, y seguiremos mejorando para todos ustedes. Que se la pasen bien y feliz año nuevo. Y este es mi último video del año. Seguiremos trayéndoles mejores contenidos. Recuerden, cualquier duda, síganme en mi Facebook. Es una fanpage que es facebook.com/wiPhoneTouch. Ya tenemos nuestro link propio. Y sígueme en Twitter, que es @DavidTouch, en Instagram DavidTouch, en Vine, que es DavidTouch, y en todas las redes sociales estamos para todos ustedes. Me despido y feliz año nuevo.